MSTV mi ang tabiribasingbu nomaitham gazalna khurumjari. Housing until gi pau pizari. Center dagi lakliba security force singna leptuna kumhai yenglaga leiraga Manipur thokliba misimina kaya asi khamjinba ngamloidaba oirabadi lamdam asida leiba yaroi haina Manipur gi Chief Minister Nongthomam Birena phongdokre. Wafam asing asi First Manipur Rifle Ground da pangthokiba yankhani thoisuba Manipur Statehood Day gi thawamga mai lena phongdokibani. Thawam aduda Manipur gi security force kayana mass pass atuna salusu piki. Chief Minister Birena makha taraduna hai Manipur na lising ama Jamapon Humudrani thoida statehood fangkiba asi taraina fangkiba nate haukiba chahi kharadagi lamdam asina chakhotpa afaba state amagi masak oiba ngamlokhibani adubu me ahumdagi haukiba irang asina chakhot thawrangi thabakta athingba akaiba kaya mayokna halli lamdam asi thugaina ba hotnarakpa mioi amadi mioi kanglu khudingmak state government na thingnagani thokliba irang asi khatnaba hatnaba na solution purakpa ngamloi lamdam asi thugaina ba hotnariba khutlai paiba sing thingnanaba state force amadi paramilitary force lady Micham miyam da khut thaduna micham singe thawai mahanliba asi pangdabagi thawoni sarkar na condemn tawi amadi state asida leriba central force singna irang asi khamjinbagi mahuta yengduna leiraga lamdam asigi micham prajagi punsi kanbangam loidaba oirabadi lamdam asida leiba yaroi haiki loyana minister resign tawba tawdabagi matangda pawmis singna hangba wahangi pakhumda birena phongdorakpada Manipur da thokliba irang asigi matangda lenga asna yamna hakchunna lawbaga loyana thaba kaya pakhatuna lakli masida minister MLA sing resign tawba natraga tawdaba haibasi kupna khana khigani resign tawbasu yai natraga tawdabasu yai oriba fibam ase kupna yengnaga minister MLA sing pulaga warep lawragani madugi matung inna thaba pakhatkani Hautak amadi ningthau khongna chingbada simi sing hatlamba thaudok adu akanba mawongda condemn tawi chathakiba thawong adu pangdabagi thawongni masida lengak na tumina yengduna leiroi Manipur thugaina ba hotnarakliba kaya asi lengak na kupna yengli amadi chapsana pakhumpi gani miyambu asoi angam yauduna leinaba lengak asi leiribani haiki You are not invited here to observe, to see what is happening, what is going on. You invited here to protect the state integrity. You invited here to protect the life and the property of the innocent people. Not to watch. ये देखकर रहने के लिए तुम लोग को नहीं बुलाया हम लोग. You are invited to save the life and the property of the people of the state. We are Indians. क्या समझता है? क्या करता है? एक आदमी का जिंदगी बहुत कीमत है हम वो खेल में फंसने वाला हम नहीं है we take our own decision amato ne leminar kanda state sida thugu matamda fatba miyan sindagi kallaga koi santi porona bhona minasi hai bo amne thamjarga emona kurumje Coordinating Committee on Manipur Integrity Kokomi ge hanagi media coordinator Somorendra Thoksomna Kokomi coordinator ge famngasidagi puragani ngasel lampepata leiba United Committee Manipur UCM ge office da pangthokiba coordinator ge nauna thaupuga dawriba Somorendra Thoksomna hanagi coordinator Jitendra Ningombana mahaki matam loreduna charge sinabagi thauram aduga mailena Jitendra Ningombana phongdorakpada Kokomi hariba loop asi Semna bahotna bada Manipur da hana dagi lereklaba ariba loop kayagi miho sing punsinduna semkhibani Kokomina miyamgi yaifana ba khanduna thabak thawram kaya tawbada ngamhauda ba kaya amasu laiki miyamgi miho singduna tawkhiba thabak thawram singda asoiba kaya yakhrabasu miyamna ngakpiu haina phongdokhi na Jitendra Ningomba aina khanjaba mayam tawjaram matamda thabakti una tawruba aduga sanction nabu hol matamda kaya amasu mayokna kidabunate aduga Manipur laiba miyam pumna mangna nungsibiduna hazabiduna Kokomida wakalona thadabirakanda Kokomina madubu mayamgi apamda purakanda odigi pantukom chatna bhona bawtamda ekoida Thawram aduga mailina nauna coordinator ge phangpukhraba Somorendra Thoksomna hai Kokomi asi loop kayana pullaga semba loop amani loop asina India lengakna Manipur gi miyamda yengliba mieng asi yaningde India gi atopa citizens singda yengliba mieng amagom yengbiu haiduna taksinduna lakli handa Manipur da thokliba irang asi laksinaba center na tharakhiba central force singna chatharakliba thawong asi Kokomi na yaningde loyana Kokomi kari tawri haiduna miyamna hangliba wafam kaya Kokomi na ngasi fawbada lawriba thaudang karino haiba khangfam thoi miyamgi aningba apamba kaya
makha tana achotpa firep amaga loinena thabak taunaba sem saduna leidi masida miyamna kari pamni haibagi matangda suggestion box ama thamduna miyamgi apamba sing phongdokpagi matam amasu pina hotnaragani manipurda thokliba lan asida manipurda leiriba MLA yangkhaina lingjem manadabadagi irang asti henna chawthorakpani makhoi yangkhaina lingjem manana punna thengnaramba tarabadi ngalingai matamdagi irang asti loisinamba yabani haina su phongdokhi ye haibadu ma koi punna khanabinam changi amuna matapda koina manipur gi NRC je koi government di 1961 hai 1961 gi mamang leba kuki singida makoi nong changai ba koi gi nyamani che kuki singje masi makoi settle na ba tawdragadi lajul lobe yaroi aduna aiba ariba kuki singna manipur laige hargadi makoi masigi segregation je makoi hawgudamni modu koi support tawgani miteina सिमसु मैम थमजगे अउना आइने रोसेलपदा थमजनिंगबदी मणिपुर मैम हुजि कॉन्शियस ओइसि नांगा लांगा लान माइ पाइ लान माइ पाक्से हाइदि कोइ वकन खल्लगा थबक तबुदो थौ ताइ हाइबो वखजे मणिपुर मैम थमजगे उनबो Manipur gi miyam da Unified Command gi from kanana pairi haibasigi matang da chamamnaba kaya leiri Unified Command gi ahanba mifam ama July 3 da form kiba mifam aduda Manipur gi Chief Minister Nongthamam Biren na chair lauduna pangthoki masina takpadi lan ase hawbadagi ngasi fawba Unified Command gi from ase kanana oiri amadi hauji fawba lan ase loisinaba hotnadriba asida kana gi khut yawbagi haibasi achoba wahang ama oiri haina imagi mairagi convener Thoksom Sujata na haikre ngase Manipur Press Club Imphal da pangthokiba Paugi mifam amada wafam asi phongdol aduna Sujata na hai Manipur gi miyam na chamamnariba Unified Command gi matangda Security Advisor Kuldip Singhat hathena na unaruba amada Kuldip na phongdorakpagi matung inna Unified Command from asi CM na chairman lauraga mahaki makhada thabak tawbani haikiba adu kayam chumnaba no Kuldip na phongdorakliba asi achumba wafam la haibasi miyam gi wahang ama oidi Manipur da thokliba irang asida MLA humfuna amata oina punduna irang asilu sinba ngamdriba karigino home su CM na pari bani home pari ba mahakna karigi irang laksinba ngamdriba loina CM resign tawba matamda miyam da khangan bagi mathau tade hauze miyam da lila sanabagi thabak topiro miyam gi yafana ba thagakhiba MLA humfuna miyam gi aningba apamba thunghanba ngamdrabadi MLA from thadu center gi luchingba singda MLA humfuna wakatpa ngamdriba asina takpadi makhoi humfuna karigumba aranba thabak khara tawrabara haibagi chingnaba leire haina so phongdokhi aduga koi double moi BJP ju oinariba posida moi MLA humfusina kesu wanga ngamti kai yuba moi ruling da leiriba project dasina mamang da kaba mayam su yauri akoi bisoji abe speaker oramba su yauri moi mayam se sinaraga policy tawraga mi praja mayam se kuki gi sumaire micham mi dum yaw ngani siri do akoi meite gi sumaire meite no sinari posi moi control to be ha banda MLA moi gi tarasi lo to habis ko ko ngamde dahan bakal su yo moi na yo ka no da more da akoi kano escape force tham bearo commando tham bearo na moi di basai create to ka MLA tarasi na tholai ni adu ki matak su wanga ngambar leite moi na tari no moi na khali pose praja se kya mya hati ge habino sini machine da fazana habiro mama wala se ge icha se ziri tumni future ne moi no singa si ko reba pibam mya thongai be chai su myam se tungni future na ta ne ba doctor engineer oi dana mai gi post pai dana oja oi dana tawjaga da life to moi na thadap pidore be si matang sida moi May ahumdagi hawraga satharakliba kukim leten singe attack asida kuki singna tumna mai thadokraba maitagi khul singda maitai hanjinba amata ngamdri maram asina matam kuinadagi maitagi khul sing ngaktuna laklaba khul ngakpa singda laingakna khutlai sinabiduna maitagi khul sing kalhanbiu haina political activist sapamsa kanglaipalna phongdokre Manipur gi nopok chingkai maikaida leiba khul ngakliba singna thainariba awaba amadi maitai khul singda hanjinba ngamdriba asiga mari leinana ngasi lamlaida leiba mahaki yumda khul ngakliba volunteer singa punna pangthopa pawgi mifam amada mahakna makhata na hai Manipur gi hauji oriba fibam asida khul ngakliba singi oina su chapchaba firep ama lawa matam oire khanduna maikai asomna leiriba khul ngakpa sing amata oina punsin bani mafam asida battalion ama thambaga loina mafam mangada battalion thamgani maram asina khutlai paidaba volunteer sing asi paliba lenga asina khutlai sinabiraga maitai gi mangkhraba khul sing asi hanjin hanbiu lenga asina su khul ngakliba sing bu ikai khumna fam thoi kuki sing na mahan khraba maitai gi khul sing hanjin hanba ngamdriba asina lenga asina Manipur amadi maitai khul sing kanba ngamdre haibasi mayek sing na takle loyana kuki sing na security force leina chunthak tagi nomai kaptharak laga tampaki maitai
ꯈꯨꯜꯗ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯆꯠꯊꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯐꯣꯔꯁ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯐꯣꯔꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯨꯠꯍꯟꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯇꯦꯠ ꯐꯣꯔꯁꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯚꯣꯂꯨꯟꯇꯤꯌꯔꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅꯗꯤ ngasi Manipur kanba ngamdre se mayek sengna tae aikogi sigi nongpok singkai maikai sidai da gualtabi ko bu khulama maitai khulama saram chatpa kuki singna mai thadok tuna mangangre mado ngasi bawa maitai singna khul hanjanba ngamdre masi lengaki pangdaba thong ni hai tare lengaki pangdaba thong ni Manipur state asige leriba district singe manungda community suna leiba Jiribam district asida Manipur da thokliba irang sing asige mami tadana matam kuina leirabagi tung ngase ayupung manga khare helakpa adwaida masakhangdaba singna Jiribam gi maitai khun ama oriba lamtai khunauda nomai amadi bom yauna kapsilakpadagi khunja sing mi paiba poknare hairi thodok ase tabadagi Jiribam dagi Jiri police ki DSP Sanasam Gawakchan MPS na lusingduna team amana mafam aduda yengsinduna changsingkhre Loyana Juri Development Organization JDO gi mihul sing changduna khunja singa punna mifam pangthokduna wari watai kaya sanakhi ngasai thodok ase lamtai khunauda khunja singbu ngak senduna leriba CRPF ki patrolling chatpa hek losilakpa adwaida nomai amadi bom yauna kablakibani hari ngasai thodok ase gi matangda lamtai khunau club ki president Yuriambam Sanjoy Singna Paumi Singna da asumna nomai kapasi ngasiga tharaga humlak sure mamangda dukan amadi thabak suriba kholada su nomai kapkiba leiri haiki khunga liba CRPF na duty loiduna halakpa matamda nomai amadi bom yauna kaplambani haiki Borobekara police station asida su awatpa kaya leiri maram aduna Manipuri CM na miyeng changbiu haiki ngau sai sa ko ko sida kanoni apoi ha na mamang ko kre irang se dukan kapsulam bayau kre apoi siga laiba lambi se makula gi kanu ko kapsula ko hadak china ahum su basi de kanoni apoi ayuk sida kapsula ko se menona apoi CRPF ki apoi duty tabiri ba apoi single force ki tare moi kanu sida moi mari bo se moi duty se loi ga hangi bagi timing se moi na kapsula smaina khudong chab sida ga kapsula ko asi po se hajiki apoi ki khunja sing gi site gi hajin ngisina kai kapsula ino moi kapsula ise kanu moi bom yaure mo doidi moi automatic gun haigadra moi nomai ron manga to kapsula asina lairiba khunja sida apoi di just kanu khunga ko ni kanu ni aina leisu kanu ama pai banate lukka leisna moi ka ko thingna bagi kanu leitamnina aduna meno na ko gi ji mathau dai de ko gi laiba award pa ko gi central force ki su laira ko gi meno ko gi state force si kanu se aje borobera police station je so ko gi police ko na main power da yamna askon bakal laira haidi mi wat padina aduna ko Hauze Manipur da chathariba irang asida Manipur state ke district ama oriba Jiribam district ngasi ayuk angan bapung mangarom taba matamda Jiribam district ki lamtai khonauda sakangdaba singna nomoi ram kaya ama kapsilakhi amadi bom manga taruk amasu langsilaktuna pokhairaki asigomlaba sakangdaba singna chatharakliba thawong asida khun asida khundariba nupi angang pumnamak mipaiduna chenaki loinana kharanigi mamangda maitai gi dukan amada sakangdaba singna nomai maru kaya ama kapsilakhiba adusu kanamta thigapikhide asena maram oiraga khun asida state force sing matik chana thambiu haina khungi maira paibilu chingbi M Rasesori na phongdoki aduna moina takilo ma kula kula hari ba biyo inde tanga kapi sita sanate karen di mamang tu ako di dukan mai kai di dukan am ka maru bari manga ka pa mi kasi bhaw de masi kanano karino ha sagaran ta dong de aduna koi kamai na makho masiga lai do asi ko ma tong da dong piu Madin tribal force kambiu state force ako ibolang jalo na ngapi kunyo ano ako sa Tha sege tang tara nipanda ningthokong kha khunauda miyoi mari kurkina ko terrorist singna tamthina hatopi khrabagi tungda ningthokong kaithel da ngarang ningthokong miyam yu oiba mifam ama pangthotuna warep kaya lomina khre
Warep-sing adudi ahanbada Ningthaukhonggi boundary amasung miyambu ngaknaba Ningthaukhong Protection Committee semle, anisuba warep-ta Ningthaukhonggi prajana Ningthaukhong ngaksaba, ahumsubadana Ningthaukhonggi ward amamamdagi youth chama khangatpa, marisuba warep-ta handak Ningthaukhongda miyoi mari narco-terrorist singna hatkibaga mari lenena semkiba JSina laurapa warep-sing committee asina saugatpa, Manga subadana Kuki militant singa chatnariba suspension of operation lengakna lauthokpa, aduga taruk suba warep-ta Unified Command gi Security Advisor Manipur lengakta sinaba haiba warep-sing lauki. Bisnupur District ke Tabul Khunggangda leiba lesabi sing punsinnaduna Arambai Tengolda mateng oinaba selgi mateng pangkhre. Tabul ge lesabi singna yum-yumda changduna khainarakpa senfam sing adu District Headquarter Bisnupur gi Arambai Tengol gi thongmi singda Tabul gi Yanggoi Ningthau laibam senfam adu khusinnaki. Matang asida nungthilgi pau sinung sabalo shinjari mi eng tabiri basingbu amuka hana kurumjari.